Hanerperzant? Splortni. Oba Nuna. Larakas. Salini Lashini. So, wie schaut's denn eigentlich bei der aus? Nix so gut. Bei der schaut nix so gut aus. Mit der haben wir uns doch gefetzt. Schee, das passt ihm nicht. Das ist gut. Tegzi Fazu, Tasi Bucha. Oh, das schmeckt ihm nicht. Flina Dakoni. Sie ist eifersüchtig. Shit, haut ab. Nein, noch nicht. Plub, Johaba. Shit, hat mich fotografiert. Hast du das gesehen? Snurza. Gora Breeb. Party. Wer? Mikey, ich hab keine Zeit zum Party. Flurg. Gra. Ja, steht da in der Gegend rum. Vielleicht sollt ich mal heimgehen. Zardozi. Smania Tataya. Nuash. Gretel hat Geburtstag. Was? Ist das so wichtig? Oh, da hinten seh ich was. Da brennt was. Alter. So, Gretel ist gewachsen. Ja, Flucht wieder. Das heißt, wir müssen. Oder sollen wir die umstylen? Na, die passt eigentlich, oder? Ach, das passt eigentlich. Dann schauen wir wieder zum Mikey um. Denn der ist noch beschäftigt mit ihr. Kabina Shasha. Buchi. Oh. Zil Dau Voda. Duo Glaviglarn Fundas. Was? Mikey wurde verhaftet? Ein Gerücht geht rum. Sisi. Und sie hat keine Lust auf ein Ding, auf ein Date. Gut, geh heim. Epi Tongi Obalakuna Asafa. Wabajib. Funipi Alaplort. So, also habe die Ehre. Mikey muss heim, er hat Hunger, er muss was fressen. So, was macht der Vampir? Im hohen Alter erlebt er seinen zweiten Frühling, gell? Wie läuft denn eigentlich sie rum? Was sind denn das für Klamotten? Schau her, die Abendkleidung. Und da erinnert, rattert wieder alles und Katzen schreien auch wieder. Vielleicht war das doch nicht so gut, zwei Katzen. Sie dort Fernsehen. Wie schaut eigentlich im Garten aus? Passt soweit, gell? Gehört grad mal abgeerntet. Das mal benutzen. Alter. Da gehört was repariert. Das heißt, wir rufen einmal en Handwerker. Wir hätten noch Hunger. Und er muss schlafen. Wer is das da? Der Carlos Lott. Der is wieder da. Den dann wir mal begrüßen. Kulos. Stumsa. Oh. Gerüchte aus der Welt schaffen. Oh, das war gar nicht so schlecht. Nushka Reese. Reese? Oh. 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 Hey, das haben wir geschafft. Als Sportler brauchen wir ein sauberes Image. Kommt besser an. Was treibt denn er? Soll er nicht mal ins Bett gehen? Was? Wer ist denn das da? Wie heißt der? Der Sherrod Carter. Paparazzi. Hol i vor der Haustür draußen. So, der anner schlaft. Wir sollten vielleicht denen mal ein gescheites Bett kaufen, oder? Warte mal, so eine Sach. Woba Bixie! Und sie ist am Fluchen, oder wie? Ajinka Bibas Ribi. Napita Wukalana Hadaluna Kroon. Snagribi. Pindala Nerb Tubinzana. Brunzel Fwanslip, Kabuna Dref, Tujana Ota, Plinkelnosh. Ta, Minat. Kanji Haladobo, Abu Bambunai Sanda Yala Jablan. Hector, sie mag mit abhängen. Die arbeitet nicht so gern. Sami. Barzo, Barwika, Barwika. Ja. Sipsa Manaharn. Und wir sollten uns echt ein leise Ding kaufen, oder? Sind die alle so laut? Niba. Aniba Genshlo. Kordabaji, Wabla D. Harfu. Sabaga. Was fehlt ihm? Linarb. Kadub. Mag er nicht? Uva Zigada. Zibronto. Nurk. Ma, Dani. Oh. Free. Was alle reinbitten, ja, das ist nicht gut. Zeep, Sakama. Welky. Benzni Chig na Lubo. Arzebni Wel. Nugal. Webso. Ja, da kommt er nicht wirklich hin. Warum? Zelka. Benzo. Zelka Webadan. Das ist alles, können wir die. Ach so. Kann nicht gelöscht werden, jetzt haben wir's. Scheiße, jetzt haben wir's am Boden stehen. Skipatuni Brabran. Saba Squamish. Muna. Abo gut, tsotsirs. Jelba Akut. Da. Jaksipta. Ingrid. Takuni. Ubirex. So, pass auf, Gerüchte aus der Welt schaffen. Ipara hala bun. Yokola. Tisla Sardozi. Sardozi. Kulus. Saji. Aha. Ina fasa. Lahurba tuba bay. Wow, Mosa. Ach so, weil ma auf de Party nit waren. Na ja, gut. Kemma verkraften. Alle schreien, die dürfen mol alle abhauen. Sie geht, Gott sei Dank. So, der Qual, ja, der schloft immer in der Nacht, gell? Und is halt Vampir. Mit jemandem chatten. Schlecht. Sie dort. Ach so, sie kann nit schlofa geh, weil se grad an Kaffee getrunken hat. Gut, dann eben nit. Sie kennt aber, pass auf. Weiterschreiben. So, was macht's Gretel? Kennt eigentlich aa schlofa, oder? Nein, is gar nit miad. Halt, Moment, Kratzbedürfnis. Das müssen ma gleich mal befriedigen. Leicht zu beeindrucken. Is mir noch gar nit aufgefallen. So, sie schreibt, aber nimmer lang, gell? Kann sie mittlerweile schlofa geh? Noch nit. Er schloft noch. Wie spät is? 5. Ich glaub, ich muss der Mikey dann in die Arbeit geh. Um 5 muss er. Halt. Na, am Samstag muss er. Er muss um 15 Uhr. Gut, das kann er dann mache. Und bei ihr schaut, pass auf, wie schaut aus? Armseliger Schreiberling. Ja, wir müssen noch ein bissel was verdienen, um aufzusteigen. Ach so, der Willi is nimmer zerstörerisch. Das is gut. Dann macht er wenigstens nix kaputt. Und die Carla hat den vierten Level erreicht beim Schreiben. Aber sollte jetzt endlich schlofa geh. Sonst, glaub ich, haut sie's um. Die is schon ziemlich mies gelaunt, gell? So, sollt irgendwo der Konrad aufsteh. Irgendwann, gell? Der kann dann gleich mol duschen. Wenn er aufsteht. Und was mache mer mit dem? Schicke mer den wieder fort, oder? Er kann den Garten pflegen.